Karena kemarin aku mancing ikan nila tapi yang makan ikan sepat, akhirnya hari ini aku mancing ikan sepat pakai rangkaian 5 mata kail dan hasilnya endingnya itu mantep banget. Tonton video ini sampai habis, jangan di skip-skip. Oke, jadi hari ini tuh aku balik lagi ya teman-teman di spot ikan sepat yang kemarin aku mancing. Umpan kali ini agak beda ya teman-teman. Kalau kemarin aku pakai lumut, aku campurin masako sama esen. Hari ini aku cuma pakai lumut dan esen doang. Esennya ini aroma pandan teman-teman. Dan yang paling spesial hari ini aku pakai 5 rangkaian mata kail dan ukurannya itu bocil-bocil. Kita langsung lemparan pertama. Apakah kita langsung bisa strike? Dan strike. Tapi masih mocel. Ini aku berusaha cari, tapi nggak bisa teman-teman. Lemparan kedua. Apakah bisa strike teman-teman? Dan 1, 2, dan oke, langsung strike. Dan ini tuh strike lagi teman-temannya, langsung enak banget. Tapi dia jatuh ke dalam nih, mudah-mudahan jangan lepas, please, jangan lepas. Ini aku coba cari-cari dan alhamdulillahnya masih bisa aku pegang ya teman-teman. Nah, mantep banget tuh. Bahagia banget tuh aku teman-teman. Nah, ini belum lama mancing, kemudian banyak sekali bocil-bocil yang mau ikut mancing. Katanya seru aja. Ini semua followers aku ya teman-teman. Nah, seru aja dan ini hasilnya. Tuh, akhir video ini mantep banget pokoknya. Dapat banyak tuh kan. Jangan lupa follow.